מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ ג עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן די ערשטע שורה, אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אמר עולא, עולא האט אונז געזאגט אויף מ ב עמוד ב', כל הפרשה כולה, עס עפענען א חומש, עס אריינקוקן אין פרשת חוקת, עס אדורכלערנען דארטן די פרשה פון פרה אדומה, עסטו באמערקן, משמע מוציא מיד משמע, עסט האבן פסוקים דארטן וואס דו זעסט די קומענדיגע פסוק טוישט וואס די פריערדיגע פסוק האט מיר געזאגט. למשל, די פריערדיגע פסוק זאגט מיר יענער זאל מאכן די עבודה, און די נעקסטע זאגט מיר ניין, א צווייטער דארף מאכן די עבודה. און נאך א זאך, ומשמע ממילא. ס'איז דא אנדערע פסוקים וואס משמע ממילא, זיי פארן זייער גלאטיג, די תורה טוישט מיר גארנישט. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, זאגט אונז עולא, אז דו גייסט אדורך די פרשה צו זען, איין פסוק קען זיין א סתירה, א טויש צום פריערדיגן פסוק, און משמע ממילא, אנדערע פסוק, אנדערע פסוקים פארן זייער גוט און פארן זייער לייכט. און מיט דעם לאמיר אפשר אנהייבן די גמרא גאנץ אויבן די ערשטע שורה, און ווי מען גייט נאר אדורך די פסוקים, אפשר זען וואס עולא האט דא געמיינט. איז דער ערשטער פסוק, ושחט אותה, די תורה זאגט אונז, ביסט גרייט דא צו מאכן א פרה אדומה, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו. זאגט מיר די גמרא זאלסטו וויסן די ערשטע זאך וואס איך וויל דיר אויסלערנען, ושחט אותה. וואס מיינט דאס? זאלסטו וויסן, שלא ישחוט אחרת עמה, גיי מיר נישט שעכטן דא נאך א בהמה מיט דעם. דאס הייסט, דער טראכט זיך, איך גיי דא מאכן א שחיטה פון א פרה אדומה, איך האב א לאנגע מעסער, מיט דעם קען איך שעכטן צוויי בהמות אויף אמאל, לאמיר דאס גיין מאכן. זאגט מיר די תורה ניין. ושחט אותה, אז דו גייסט עס שעכטן, דאס אליינס שעכטסטו און גארנישט אנדערש מיטמאכן מיט דעם, נאר די פרה אדומה אליינס, גארנישט מער ווי דאס. יעצט פאר מיר גייען ווייטער, לאמיר זיך דערמאנען אין די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. מען האט שוין גערעדט פון די מחלוקת עטליכע מאל. רב מיט שמואל האבן א מחלוקת אז א זר גייט מאכן די עבודה, די זר גייט מאכן די שחיטה פון פרה אדומה, וואס איז די הלכה? שמואל האט געזאגט, א זר וואס מאכט די עבודה, די זר וואס ער גייט מאכן די שחיטה, און דווקא די שחיטה, זאלסטו וויסן ס'איז כשרה, ס'איז כשרה בזר. אוודאי וואלסטו נישט געדארפט מאכן, אבער ס'איז okay, ס'איז כשרה בזר. רב זאגט ניין, זאלסטו וויסן פרה אדומה איז פסולה בזר, אז א זר גייט מאכן די שחיטה, ס'איז גארנישט ווערד. שמואל זאגט ס'איז okay, אז א זר האט עס געמאכט ס'איז כשר. מה שאין כן רב זאגט ניין זאלסטו וויסן ס'איז פסולה בזר. און אויף דעם לאמיר יעצט אנקוקן די ערשטע פסוק. די ערשטע פסוק זאגט אונז לפניו, ושחט אותה לפניו. זאגט די גמרא יעצט וואס מיינט דאס די לפניו? זאגט ער אזוי, לרב, לפי רב, וואס ווער דארף מאכן די שחיטה, איז אוודאי אלעזר הכהן ער אליינס דארף מאכן די שחיטה, איז וואס זאגט אונז די תורה ושחט אותה לפניו? זאגט די גמרא אזוי, לפי רב מיינט עס, שלא יסיח דעתו ממנה. מען ווארנט אים אן און מען זאגט אים, דו גייסט דא מאכן די שחיטה, געוואלדיג, דו דארפסט עס טאקע מאכן, אבער מאך זיכער לפניו, מאך זיכער אז ס'פעלט נישט אין היסח הדעת, מאך זיכער דיין קאפ איז הונדערט פראצענט אויפן פלאץ, געב אכטונג ס'זאל נישט ווערן טמא, דאס איז דיין ארבעט, לפניו, געב אכטונג, זאל נישט זיין דא קיין היסח הדעת. לשמואל, לשמואל, ער האלט דאך ניין, אלעזר ער דארף נישט מאכן א עבודה, א זר קען עס אויכעט מאכן, זאגט ער וואס מיינט די פסוק צו זאגן, איז שיהא זר שוחט ואלעזר רואה, די תורה ווארנט מיר אן און זאגט מיר, ושחט אותה לפניו, דער וואס גייט צו שעכטן, גייסט נישט סתם דארטן שעכטן מחוץ למחנה, ניין, די זר קענסט עס טאקע מאכן, אבער אלעזר הכהן מוז שטיין דארטן און ער מוז צוקוקן. האבן דא די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, רב זאגט אלעזר הכהן ער דארף מאכן די שחיטה, מה שאין כן לפי שמואל זאגט ער ניין, די זר ער קען אויכעט מאכן די שחיטה, נישט אלעזר הכהן, ער מוז עס נישט מאכן, ער מוז שטיין דארטן, ער מוז צוקוקן, אבער מאכן די שחיטה אליינס, ניין, דאס דארף ער נישט טון. יעצט לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק, ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו, מען האט יעצט גע'שחט'ן די בהמה, ס'גייט קומט ארויס בלוט, מען דארף עס אויפכאפן, נאכדעם וואס מען האט עס אויפגעכאפט, דארף מען מאכן א זריקה, והזה אל נוכח פני אוהל מועד מדמה שבע פעמים, דארף יעצט גיין שפריצן פון דעם בלוט. זאגט מיר די תורה נאכאמאל די ווארט ולקח אלעזר הכהן. דארף איך דא פארשטיין, פארוואס דארפסטו מיר זאגן נאכמאל ואלעזר הכהן? א פסוק פארדעם האסטו מיר שוין געזאגט אלעזר הכהן. קומסטו מיר יעצט נאכאמאל די נעקסטע עבודה, שחיטה האסטו געמאכט, קומסטו יעצט צום קבלה, קומסטו יעצט צום זריקה, זאגסט מיר נאכאמאל אלעזר הכהן. זאגט די גמרא פשוט, לשמואל, לפי שמואל איז דאס זייער פארשטענדליך, די תורה מוז מיר איבער'חזר'ן אלעזר הכהן, ווייל ווער געמאכט די שחיטה? נישט אלעזר, נאר וואס א צווייטער האט עס געמאכט. זאגט מיר די תורה, ווען ס'קומט צום קבלה, ווען ס'קומט צום שחיטה, לאהדורי לאלעזר, געב עס יעצט צוריק צו אלעזר, פריער איז געווען א זר וואס האט עס געמאכט, יעצט גייט זיין אלעזר, דאס הייסט די תורה טוישט קורס, די תורה זאגט אונז, יעצט מער נישט אזוי ווי די פריערדיגע פסוק, יעצט איז א נייער מענטש. דאס וואס די גמרא האט פריער געמיינט צו זאגן, משמע מוציא מיד משמע, איך טויש דא, פריער געווען איינעם, יעצט איז א נייער. לרב, אבער לפי רב, וואס ער האט דאך שוין געזאגט, די שחיטה איז געמאכט געווארן דורך אלעזר, און פארקערט א זר קען עס נישט מאכן, פארוואס דארף די תורה מיר עס נאכאמאל איבער'חזר'ן, און די תורה זאגט מיר ולקח אלעזר הכהן? נאר זאגט די גמרא, ווייל לפי רב הוי מיעוט אחר מיעוט, לפי רב, די תורה זאגט מיר צוויי מאל, ביים שחיטה זאגט מיר די תורה אלעזר, ביים קבלה און זריקה זאגט מיר די תורה אלעזר, דאס איז א מיעוט מיט א מיעוט, צוויי מאל א מיעוט. זאלסטו וויסן די כלל איז ואין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, ווען די תורה זאגט מיר צוויי מיעוטים, מיינט די תורה דאס זאגן איך וויל דיר עפעס זאלסטו עפעס מרבה זיין. וואס וויל איך דיר מרבה זיין? אז נישט דווקא אלעזר הכהן, נישט דווקא ער דארף גיין מאכן די קבלה מיטן זריקה, נאר די אפילו כהן הדיוט, אפילו א סתם א כהן הדיוט, ער קען אויך מאכן די קבלה, ער קען אויך מאכן די זריקה. נאכאמאל ווי ער האט יעצט געזאגט, האב איך דא א פסוק וואס טוישט קורס. די פריערדיגע לפי רב האט געדארפט מאכן אלעזר הכהן, די שחיטה האט ער געדארפט מאכן, יעצט זאלסטו וויסן טוישט זיך עס, משמע מוציא מיד משמע אז וואס? מער נישט די כהן, מער נישט אלעזר דארף עס מאכן, זאלסטו וויסן א נארמאלע כהן הדיוט קען אויך יעצט גיין מאכן די קבלה און ער קען מאכן די זריקה. לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק, ולקח הכהן עץ ארז ואזוב ושני תולעת, מ'האט גענומען די בהמה, מ'האט זי פארברענט אינעם פייער, אבער אינעם פייער דארף איך אריינווארפן עץ ארז ואזוב ושני תולעת, זאגט מיר די תורה, ולקח הכהן. ווייטער דארף איך דא פארשטיין, ווי קומט אריין דא א כהן נאכאמאל? איך ווייס שוין מ'רעדט פון א כהן, נאכאמאל דארפסטו מיר זאגן א כהן? נאר וואס, לשמואל, לשמואל קומט מיר דאס אויסצולערנען, דאפילו בכהן הדיוט. יא, ביז יעצט איז געווען אלעזר. ער געדארפט מאכן די קבלה, ער געדארפט מאכן די זריקה, יעצט טוישט זיך קורס. איך זאג ניין, מער מער דארף עס נישט זיין אלעזר, יעצט קען זיין סתם א נארמאלע כהן, א כהן הדיוט, ער איז אויך גוט אויף אריין צו ווארפן, עץ ארז, אזוב, שני תולעת, דאס מוז נישט ווערן געמאכט דורך אלעזר. איז ווייטער. משמע, מוציא מיד משמע, דער פסוק טוישט זיך ווייטער קורס, פריער געווען אלעזר, יעצט טוישט זיך עס. אבער לרב, לרב איז בעצם נאך שווערער. לפי רב וואס ער האט דאך שוין געזאגט, אז ולקח אלעזר הכהן מדמה, די קבלה מיטן זריקה מוז נישט זיין דווקא אלעזר, נאר וואס קען אויך זיין א כהן הדיוט, נאכאמאל מוזט מיר יעצט זאגן ולקח הכהן נאכאמאל א כהן? נאר וואס איצט איך איך דארף עס האבן, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן כיוון דלאו גופה דפרה נינהו, כ'וואלט קען מיינען דאס אריינווארפן אינעם פייער, דאס איז נישט א גוף פון די פרה, ס'נישט א חלק פון די פרה אליינס, און אויב אזוי לא ליבעי כהן, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, אריינווארפן אינעם פייער, דאס קען יעדער מאכן, ווילאנג דו האסט א עץ ארז, א אזוב, א שני תולעת, וואס איז א חילוק ווער ווארפט עס אריין אינעם פייער אריין? קא משמע לן זאגט מיר די פסוק ניין, זאלסטו וויסן, אפילו פאר דעם דארף איך אויכעט האבן א כהן. דאס הייסט יעצט לפי רב, איך האב גארנישט געטוישט, איך האב נישט געטוישט קורס, ס'איז ממילא משמע, איך בלייב ווייטער ביים כהן הדיוט, נאר כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן, דאס איז נישט פאר'ן כהן הדיוט, כ'קען אראפגיין נאך א מדריגה און אפילו א כהן הדיוט מוז איך אויך נישט זיין כדי אריינצואווארפן דעם עץ ארז, אזוב ושני תולעת, און אויף דעם זאג איך דיר ניין, בעי כהן. אבער טוישט זיך קורס יעצט? לפי רב ניין, טוישט זיך גארנישט. לאמיר גיין צו נאך א פסוק, וכבס בגדיו הכהן, די תורה זאגט אונז ווייטער, נעקסטן פסוק, די המשך, דו האסט אריינגעווארפן אינעם פייער, יעצט וכבס בגדיו הכהן, פרעגט ער נאכאמאל הכהן, וואס דארפסטו מיר יעצט זאגן הכהן? לכולי עלמא שטיי איך שוין יעצט ביי א מצב, די כהן הדיוט האט יעצט געטון די עבודה, ער האט אריינגעווארפן אינעם פייער וואס מען דארף אריינווארפן, קומסטו מיר יעצט זאגן, דער וואס ווארפט אריין וכבס בגדיו הכהן, נאכמאל הכהן, ווי קומט עס דא אריין? נאר וויל מיר תורה זאגן זאלסטו וויסן בכיהנו, ווען דו גייסט אריינווארפן די כהנים אדער וואס גייט דא מאכן עבודות, ס'מוז זיין מיטן בגדי הכהונה, זיי קענען נישט אנקומען סתם מיט די אייגענע וואכענדיגע קליידער, יא איך בין א כהן, ניין, ס'מוז זיין מיט די בגדי הכהונה. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, אקעי, לאמיר קוקן אינעם פסוק אליינס ווייטער שטייט, וטמא הכהן עד הערב. נאכאמאל א כהן? יעצט ווייס איך דאך שוין זיכער, איך ווייס מ'רעדט פון א כהן, איך ווייס מ'רעדט דא פון די בגדי כהונה, וואס דערמאנסטו מיר אין דעם זעלבן פסוק נאכאמאל א כהן? נאר וואס, כהן בכהונה לדורות, וויל איך דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, לדורות אויכעט, ווען מ'גייט מיט די קליידער, ווען די כהן גייט דא מאכן עבודה פון פרה אדומה, מיט די בגדי כהונה דארפסטו גיין. כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן אקעי די ערשטע פרה אדומה דעמאלס האט געדארפט זיין די בגדי כהונה, אבער סתם לדורות פעלט נישט אויס קיין בגדי כהונה. זאגט מיר די תורה נאכמאל איבעריגע ווארט א כהן צו וויסן זאלסטו וויסן ניין אפילו לדורות מוזטו זיין דארט מיט די בגדי כהונה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא ס'איז זייער פיין אבער הניחא למאן דאמר לדורות בכהן הדיוט לפי די מאן דאמר וואס זאגט, אונז האבן דאך געהאט א מחלוקת אויף מ"ב עמוד ב', צו לדורות, ווער דארף גיין מאכן פרה אדומה, איז דאס די כהן גדול, אדער ניין איז דאס א כהן הדיוט? דארטן פארשטיי איך די ערשטע פרה אדומה געווען אלעזר, אבער שפעטערדיגע דורות דארף עס זיין א סטעפ אפ דעם כהן גדול, אדער ניין א סטעפ דאון א כהן הדיוט? איז לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן לדורות, מאכט עס די כהן הדיוט? שפיר. וואלט איך געהאט אזא צד צו זאגן, אקעי איך דארף האבן די כהן הדיוט, אבער איך קען אראפ גיין מיט איין מדריגה דורך דעם וואס ער גייט מיט די אייגענע וואכענדיגע קליידער. און פארט זאגט מיר די תורה ניין זאלסטו וויסן, ער קען נישט גיין מיט די וואכענדיגע קליידער, ער מוז גיין מיט די בגדי כהונה. אבער אלא למאן דאמר לדורות בכהן גדול, אבער לפי די מאן דאמר וואס ער געהאלטן לדורות איז עס אויך בכהן גדול, דאס הייסט איך גיי ארויף א מדריגה, כאילו ס'איז דא דריי מדריגות, ס'דא די העכסטע מדריגה א כהן גדול, ס'דא די מיטעלע מדריגה א כהן הדיוט, און די נידריגע מדריגה איז די כהן הדיוט אן קיין בגדי כהונה. און אויף דעם זאגט די גמרא, אקעי, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן לדורות זאל עס זיין אן קיין בגדי כהונה, אויב די כהן וואס מאכט די עבודה איז א כהן הדיוט, גיי איך אראפ מיט איין מדריגה. אבער למאן דאמר וואס האט געהאלטן אז לדורות ווער גייט מאכן די עבודה איז דער כהן גדול אליינס, השתא כהן גדול בעינן בכהונה מיבעיא, איז דאס נישט קיין קל וחומר? גיי איך יעצט אראפ מיט צוויי מדריגות? אז איך דארף האבן די קל אז איך דארף האבן דעם כהן גדול ער אליינס בכבודו ובעצמו ער זאל קומען דא מאכן די עבודה, וואלט איך אוודאי מיר נישט איינגעפאלן אז ער זאל דא קומען מיט בגדי חול. איז ווייטער וואס מוז די תורה מיר קומען זאגן וטמא הכהן עד הערב, צו אויסלערנען זאלסטו וויסן, בגדי כהונה, נו אוודאי בגדי כהונה, לפי דעם מאן דאמר וואס דער כהן גדול אליינס האט עס געמאכט. אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסטו גערעכט, ס'איז טאקע א קל וחומר, און בעצם וואלט איך געהאט א וועג דאס אויסצוארבעטן אליינס, אבער מילתא דאתא בקל וחומר, טרח וכתב לה קרא. ס'איז א נארמאלע זאך, די תורה זאגט דיר א זאך אפילו איך ווייס דו קענסט עס אויסארבעטן אליינס, איך ווייס דו האסט בעצם א קל וחומר דערפאר, דו דארפסט מיך נישט האבן דאס דיך אויסצולערנען, אבער ניין זאלסטו וויסן, מילתא דאתא בקל וחומר, טרח וכתב לה קרא. לאמיר יעצט גיין צום נעקסטן עבודה. דאס הייסט מ'האט שוין אריינגעווארפן אלעס אינעם פייער, מיר ווייסן יעצט די לעצטע עבודה איז געווען דורך א כהן הדיוט. זאגט מיר די פסוק ווייטער, ואסף איש טהור את עפר הפרה והניח. ער לייגט עס במקום טהור. ער גייט צום פייער, עס האט זיך אויסגעלאשן פארשטייט זיך, און דא האב איך יעצט די אש פונעם פרה אדומה, דארף איך האבן איינער וואס קלויבט עס צוזאמען, און ער לייגט עס אוועק במקום טהור. זאגט די גמרא אזוי, איש, וואס גייסטו מיר צו אויסלערנען, די איש, די מאן, יא, איך ווייס דאך, מען רעדט דאך פון א כהן, וואס קומסטו מיר זאגן איש, נו אוודאי, ווער דעמאלס? נאר וואס, להכשיר את הזר, איך וויל דיר אויסלערנען, אז צאמקלויבן, דאס קען זיין דורך א זר אויכעט, ס'מוז נישט זיין קיין כהן, א זר, ער קען אויך גיין צאמקלויבן די עפר. טהור, דארפסט מיר קומען זאגן אקעי דער איש, דער פרעמדער מוז זיין א טהור'דיגער מענטש? אזוי ווייט דארפסטו מיר קומען אויסרעדן אלעס? אוודאי נישט. נאר וואס, ס'איז דאך פשוט, אוודאי אז איך גיי מאכן עבודה פון פרה אדומה, אוודאי מוז איך עס מאכן בטהרה. ווי מיר ווייסן, פרה אדומה האט מען אזוי שטארק אכטונג געגעבן אויף יעדע זאך, מ'געגאנגען צו די עקסטרים, איז אוודאי דארף מיר נישט די תורה קומען זאגן, טהור, יא רבי, דו ביסט דער וואס גייט זיך דא דילן מיט די פרה אדומה, אה, מאך זיכער דו ביסט טהור. נאר וואס וויל די תורה מיר אויסלערנען נאך עפעס? להכשיר את האשה, די תורה וויל דיר אויסלערנען אז צאמקלויבן, דאס קען אפילו זיין א פרוי, א פרוי ווי לאנג זי איז טהור מעג זי דאס אויכעט מאכן, אז א זר קען עס מאכן און א פרוי, ביידע קענען עס מאכן. והניח, זאגט מיר די תורה איך זאל עס אוועקלייגן, וואס זאל, געב אכטונג אבער, מי שיש בו דעת להניח, ס'מוז זיין איינער וואס האט דעת עס אוועקצולייגן אויף א ריינעם פלאץ, אויף א פלאץ וואס איז טהור. יצא חרש יצא חרש שוטה וקטן שאין בהם דעת להניח. דער חרש שוטה וקטן, זיי ווייסן נישט צו זאגן א מקום טהור, נישט מקום טהור, איז דער חרש שוטה וקטן, זיי קענען זיך נישט גיין דא פארען און צאמנעמען די פרה אדומה און שפעטער אוועקלייגן אויף א מקום טהור. א זר, געזונטערהייט. א פרוי, געזונטערהייט. און דאס לערן איך פון איש און פון טהור. והניח זאגט מיר די תורה, מאך זיכער אבער דו, דער וואס גייט דא צוזאמקלויבן, מאך זיכער ער איז א מענטש וואס פארשטייט, ער איז א בר דעת, און פאר דעם א קטן, חרש, שוטה, זיי קענען עס נישט גיין מאכן. יעצט לאמיר גיין ברענגען דעם נעקסטן פסוק. דער נעקסטער פסוק זאגט אונז ווייטער, ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, ונתן עליו מים חיים אל כלי. די תורה זאגט אונז, נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט, דאס הייסט מען האט גענומען דעם עפר האט מען אריינגעלייגט אין איין כלי, מען האט געברענגט וואסער פון א מעיין דאס האט מען אריינגעלייגט אין איין כלי, דארף איך יעצט מקדש זיין דורך דעם וואס איך מיש עס אויס יעצט, צו איך לייג די וואסער אריין אינעם עפר, אדער פארקערט, דאס איז א סעפערעט שמועס פאר זיך אליינס. על כל פנים זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דיר ברענגען א משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, תנן התם, הכל כשרים לקדש. מאכן די מיקסטשער, מקדש זיין, דאס קען יעדער איינער מאכן. ווער קען עס נישט מאכן? און ווען איך מיין צו זאגן הכל מיין איך צו זאגן, זאלסטו וויסן, ס'קען זיין דורך א זר, ס'קען זיין דורך א פרוי, וואס אבער נישט, חוץ מחרש, שוטה וקטן. זיי, די מיקסטשער קענען זיי נישט מאכן. א זר קען עס מאכן, א פרוי קען עס מאכן, א חרש, שוטה וקטן זיי קענען עס נישט מאכן. אזוי האלט רבנן. רבי יהודה קריגט זיך און ער זאגט ניין, מכשיר בקטן, א קטן, אוודאי ער קען עס יא מאכן. ופוסל באשה, ובאנדרוגינוס, וואס דו האסט מיר געזאגט רבנן א פרוי מעג עס יא מאכן, זאג איך דיר ניין. דאס הייסט ער איז בעצם מסכים מיט רבנן. ווי זיי קריגן זיך איז אין אשה, זאג איך דו האסט געזאגט יא, איך זאג ניין. ביי קטן האסט דו רבנן געזאגט ניין, זאג איך רבי יהודה יא. און אנדרוגינוס פארשטייט זיך וויבאלד איך ווייס נישט וואס ס'איז, האב איך א צד אז ער איז א פרוי, זאגט ער אקעי דאס איז אויכעט אסור. וויל די גמרא יעצט פארשטיין, מאי טעמא דרבנן? לאמיר דא צונעמען שיטת רבנן. רבנן זאגן א זר קען עס מאכן, א פרוי קען עס מאכן, חרש שוטה וקטן זיי קענען עס נישט מאכן. מאי טעמא דרבנן? זאגט ער פשוט, דכתיב, ווייל די פסוק זאגט אונז, ווען ס'קומט דא צו גיין מאכן די עבודה פון מקדש זיין זאגט אונז די תורה, ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת. וואס הייסט ולקחו? זיי זאלן נעמען. פון וועם רעדט מען דא? נאר וואס, טייטשט רבנן, הנך דפסלי לך באסיפה, פסלי לך בקידוש, והנך דאכשרי לך באסיפה, אכשרי לך בקידוש. זאגט רבנן זייער פשוט, די תורה זאגט אונז ולקחו, די תורה גייט צוריק אויפן פריערדיגן פסוק, די פריערדיגע עבודה איז געווען פון ואסף צאמנעמען, און קוק דארטן, דער וואס מעג צאמנעמען, ער מעג אויך גיין אויסמישן. אזוי ווי ביים צאמנעמען קען איך נעמען א זר, אזוי ווי ביים צאמנעמען קען איך נעמען א קען איך נעמען א פרוי, די זעלבע זאך איז אויך ולקחו, זיי קענען אויכעט נעמען און גיין מאכן די מיקסטשער אויסמישן די צוויי זאכן, פאר דעם זאגן רבנן, א זר, א פרוי, ביידע קענען עס מאכן נישט קיין שום פראבלעם. רבי יהודה, רבי יהודה וואס ער קריגט זיך, און ער זאגט ניין, א פרוי זי קען עס נישט מאכן, א קטן קען עס יא מאכן. לכאורה איין מינוט, איז דאס דאך אנדערש ווי די פריערדיגע פסוק, איז דאס דאך אנדערש ווי פסוק ט'. און אויף דעם זאגט אים כן ליה מקרא ולקח. זאגט ער, אויב ווילסטו מיר זאגן אז פסוק י"ז זאגט קוק דארטן אין פסוק ט', און די זעלבע מענטשן וואס קענען דארטן צאמקלויבן קענען אויך דא גיין אויסמישן, וואלט די תורה געדארפט נוצן די זעלבע לשון יחיד אין פסוק י"ז, ווייל די תורה וואלט אונז געדארפט זאגן ולקח, אזוי ווי אין די פריערדיגע פסוק איז געשטאנען ואסף איש טהור בלשון יחיד, אזוי ווי דארטן איז אויך געשטאנען ואסף איז לשון געווען לשון יחיד, אקעי, דער אסף איז געווען לשון יחיד, אויב אזוי ביי אונז אין פסוק י"ז, אויב ווילסטו זיך באציען און זאגן פסוק י"ז, קוק אויפן פריערדיגן פסוק, קוק דארטן ווער מעג עס טון, וואלסטו געדארפט שרייבן ולקח, די זעלבע לשון יחיד. און די פאקט וואס דו האסט אבער געשריבן, און די תורה שרייבט ולקחו, וויל די תורה מיר זאגן, מאי ולקחו? ווען די תורה וויל מיר טוישן די לשון, וויל מיר די תורה זאגן, דאפילו קטן, דפסלי לך התם, אפילו א קטן, וואס ווען ער רעדט זיך ביים צאמקלויבן האב איך געזאגט ניין די קטן קען עס נישט טון, זאלסטו וויסן אבער ולקחו דא קען ער עס יא טון, און פארדעם בין איך דיר משנה מיטן לשון. הכא כשר, פריער אין פסוק ט', דארטן געווען דער קטן אסור, מה שאין כן דא פסוק י"ז טויש איך דעם לשון פון לשון יחיד צו לשון רבים, צו זאגן זאלסטו וויסן, נעם דעם קינד, ער קען אויך מאכן דעם מיקסטשער. אויף דעם פרעג איך אקעי, האסט מיר יעצט מסביר געווען די קינד, פארוואס דו רבי יהודה האלטסט ביי דעם קינד אז דו מעגסט עס יא טון, אבער אשה מנא ליה? פרעג איך דיר למעשה רבי יהודה פארוואס האסטו גע'אסר'ט די פרוי? פארוואס קען די פרוי נישט מאכן די מיקסטשער? און אויף דעם זאגט ער, ווייל די תורה זאגט אונז ונתן ולא ונתנה, די תורה זאגט אונז ווען ס'קומט ביים אויסמישן ונתן עליו מים חיים אל כלי, לשון יחיד, לשון פון א זכר, איז פאר דעם ער קען עס מאכן אבער זי קען עס נישט מאכן, ונתן ולא ונתנה. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט צוריק אויף רבנן, רבי יהודה האט דאך בעצם א גוטע טענה, די ולקחו, די גמרא האט די תורה געטוישט דעם לשון פון לשון יחיד צו לשון רבים, צו זאגן אז די קינד איז יא אקעי, ורבנן, ווי פארענטפערסטו דאס? זאגן רבנן אזוי, אי כתב רחמנא ולקח ונתן, אויב טאקע וויל די תורה מיר זאגן טאקע אזוי ווי דו רבי יהודה טענה'סט, און די תורה זאל מיר אלעס שרייבן בלשון יחיד, און די תורה וואלט געשריבן ולקח און ונתן, הוה אמינא וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אז דשקיל חד ויהיב חד, די זעלבע וואס קומט צאמקלויבן, ער איז אויך דער וואס מ'וועט שפעטער גיין מאכן די מיקטשער. ווייל אזוי ווי אויבן אין פסוק ט' האסטו אלעס בלשון יחיד, פסוק י"ז האסטו אלעס בלשון יחיד, פארשטיי איך די תורה זאגט מיר די זעלבע וואס האט פריער געמאכט דעם צאמקלויבן, מוז יעצט גיין אויסמישן. פאר דעם כתב רחמנא ולקחו, טוישט די תורה און תורה זאגט מיר ניין ניין ניין, איך דארף נישט זאלסט מיר ברענגען די זעלבע מענטש ווי פריער, ס'קען זיין א אנדערע אויכעט. ואי כתב רחמנא ולקחו ונתנו, וואלט די תורה נאר געשריבן אין אונזערע פסוק ולקחו בלשון רבים, און טוישן ונתנו אויך בלשון רבים, הוה אמינא אדשקלי תרי ויהבי תרי, וואלט איך געמיינט צו זאגן, איך דארף האבן צוויי וואס גייען מאכן די אסיפה, איך דארף האבן צוויי וואס זיי גייען מאכן די מיקסטשער, און אויף דעם זאגט די כתב רחמנא זאגט מיר די תורה ולקחו ונתן, דאפילו שקלי תרי ויהבי חד, ערשטנס ס'גייט מיר נישט אן, ס'מוז נישט זיין די זעלבע מענטשן, האסט פריער געהאט צוויי קענסטו יעצט האבן איינס, האסט געהאט איין מענטש קענסטו שפעטער האבן א צווייטן, דאס הייסט די צאמקלויבן די עפר מיטן מאכן די מיקטשער זיי צוויי האבן נישט קיין שייכות צוזאמען, ס'קען זיין פארשידענע מענטשן, און פארדעם ווי ווייס איך דאס? היות די תורה גייט מיר דא משנה זיין די לשון, די תורה שרייבט ולקחו ונתן, זאגט די ולקחו, טאקע די פונעם פריערדיגע פסוק, איך שרייב אנדערש, כדי זאלסט כאפן אז עס איז נישט קאנעקטעד אז ס'מוז נישט זיין די זעלבע וואס האט עס פריער גענומען אז ער זאל מאכן די נעקסטע שלב פון די עבודה. ברענגט די גמרא יעצט נאך א פסוק, ולקח אזוב וטבל במים איש טהור, די נעקסטע פסוק, די נעקסטע פסוק זאגט אונז, נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט די מיקסטשער, ולקח אזוב, יעצט גייסטו זיך שפריצן אויף א מענטש וואס איז געווען טמא, ולקח אזוב וטבל במים איש טהור. ער זאגט יעצט אזוי, לרבנן, לפי רבנן, קומט אונז די תורה זאגן איש, וואס דארפסטו יעצט מיר זאגן איש? נאר כ'וויל דיר אויסלערנען איש ולא אשה. א מאן און נישט קיין פרוי. הגם פריער האב איך דיר געזאגט די מיקסטשער קען מאכן א פרוי אויכעט, זאלסטו וויסן טוישט יעצט די תורה ווייטער אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, משמע מוציא מיד משמע, פריער טאקע געווען א פרוי אקעי, יעצט איז מער נישט אקעי א פרוי. טהור, ווען די תורה זאגט מיר טהור ווייטער דארף איך נישט האבן דעם ווארט, נאר וואס להכשיר את הקטן צו זאגן דא גיי שפריצן אויף א צווייטן, דער קטן איז יא אקעי. ולרבי יהודה, לפי רבי יהודה, זאגט מיר די תורה איש ולא קטן, פארקערט זאגט מיר די תורה איש ולא קטן, פריער האב איך דיר געזאגט אז א קטן איז אקעי, יעצט זאג איך דיר ניין לפי רבי יהודה, ס'איז נישט אקעי די קטן, טהור, להכשיר את האשה, טהור זאגט מיר, פריער האסטו געזאגט אז גיין מאכן די מיקסטשער לפי רבי יהודה א פרוי קען עס נישט מאכן, דא ביים גיין שפריצן קען מען עס יא מאכן, דאס הייסט לפי ביידע, קומט מיר יעצט ווייטער די תורה און טשעינדזש קורס, משמע מוציא מיד משמע, תורה זאגט מיר פריער געווען אזוי, יעצט טויש איך, דא איז פונקט פארקערט. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מיתיבי לאמיר דיר פרעגן א קורצע קשיא, הכל כשרין להזות חוץ מטומטום ואנדרוגינוס ואשה. ווען ס'קומט די משנה זאגט אונז, גיין שפריצן איז יעדער איינער כשר, חוץ מטומטום, אנדרוגינוס ואשה. און לייגט די משנה צו וקטן שיש בו דעת, אשה מסייעתו ומזה. א קטן וואס האט דעת, קען איך נעמען א פרוי, זי זאל אים צוהעלפן, און אזוי קען מען גיין שפריצן. און לכאורה ולא פליגי רבי יהודה. לכאורה שטימט עס נישט מיט רבי יהודה. רבי יהודה האט דאך וואס האט געזאגט אז א קטן טויגט נישט, און א פרוי טויגט יא, דא האב איך א משנה, וואס די משנה זאגט מיר פונקט פארקערט. די משנה זאגט מיר די קטן מיט הילף קען ער עס מאכן, אבער א פרוי קען עס נישט מאכן. לכאורה שטימט עס נישט מיט שיטת רבי יהודה. און איך זעה דאך נישט די משנה גייט מיר זאגן ורבי יהודה אומר, סא לכאורה שטימט דא עפעס נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר אביי זאגט אביי כיוון דאמר מר משמע מוציא מיד משמע ומשמע ממילא פליג. זאגט ער. די פאקט אז רבי יהודה מוז האלטן אזוי ווי ער האלט, דאס איז פשוט, ווייל איך מוז דאך האבן א סיבה פארוואס די תורה זאל מיר זאגן די ווערטער איש טהור. איז אויב ווילסט מיר זאגן די ווארט איש טהור שטייט דא צו זאגן צו טוישן קורס, צו זאגן משמע מוציא מיד משמע, פארשטיי איך זייער גוט שיטת רבי יהודה, איך דארף האבן די פסוק צו זאגן די פריערדיגע עבודה איז געווען okay ביי א קטן, די פריערדיגע עבודה איז נישט געווען okay ביי א אשה, און יעצט טויש איך דיר משמע מוציא מיד משמע. אבער אויב זאגסטו מיר ניין, לפי רבי יהודה, ס'קומט פשוט צו זאגן דעם המשך, א פרוי איז נישט okay, א קטן איז יא okay, אויב אזוי וואס דארף די תורה מיר צולייגן איש טהור? אלא מאי דאך געבינדן איך מוז זאגן אז שיטת רבי יהודה איז אז ער האלט פארקערט, און ער האלט אז א קטן טויגט נישט, אבער א פרוי טויגט יא. איי פארוואס די משנה דערמאנט נישט שיטת רבי יהודה, וועל איך זאגן ווייל עס איז געווען פשוט, ווייל לפי רבי יהודה איז דאס די איינציגסטע וועג וואס איך קען לערנען דעם פסוק. און די פאקט אז די משנה דערמאנט נישט דאס, דאס איז נישט קיין קשיא, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, שיטת רבי יהודה אוודאי איז אז א קטן, ער קען עס נישט מאכן, אבער א פרוי, זי קען עס יא מאכן.